Oras marihita salhut na damang do dainang na hinahulungan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Jamita di tanggal 24 Oktober 2021 iman tersurat di 5 Musa 24 ayat 10 satu ayat 10 adu. So kono mahatana diduk di si. Dang jadi papileumu uhum tuhala dagang doho tudak dana nasobot. So marama jara dang jadi botomu ulus di perempuan na babalu bahen si koram. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe hatobat do ho na jodo di Mesir. Hape nunga ditubus jahuba di Batam ho siani. Ala ni ido ubahin udokon ho mangulahon si songoni ima saat na. Urian na hulungan di bagas Tuhan ta Yesus Kristus. Di hata na tua di halak patak di dok songoron dongan donin na hatu tukar. Teman adalah keuntungan kekuatan kita. Terjalo do patuhat si songono molo so adong tutu dongata hira tadi yang nahu hapu loat mahita. Holan hita naso mangulu so pola rekot halak. Abi rekot situ adong dongan kan itu molo gudang dongata tu masih mahat dot hiras teroha buhado asa gabe hatu tugar dong ni isi doka dong ani jala buahi tamar dupun nasida tapi rong mamar hide jami tau urine nolongan di bagas satu hatta Yesus Kristus maka hulungi di batas sian nasa roha sian nasa ate-ate dot sian nasa gogo hidup patik natung takas di bata bangson na pinaluana sian perhatuan Mesir umar garu i sian sude uhum dot aturan na adong di bangso ni di bata hataridan ni pangulau honon nasida na adong di bangso di bata na mangulau honon ni roha tu akka dongan jolma na patar tarida di pambayaran takolat di hata nang jumulo di bata patuduhon holong ni rohana tu nasida nang uju di perdananan marhite na mangalehon manna do lote dukoni molo perdana nasida ariat tarida opun merdara di bungi tarida di ila ni api nas marsinotang siani taida ma tung horan asi do toron ni rohani di batado na jingalo nasida uruna nolongan di bagas satu hata Yesus Kristus song do nang di partiket sunayang di jodoh hita sa takas patudukon holong ni roha di para sa dirno nga jumul maka holong hita pola dalihon anak nan sa itu hita ima Yesus Kristus si paduka hajol mau ni alani dalata mandok monate di panabusion ni debata si ulah honota ma holong ni roha tu salut halak tang boydo honota horat tu debata ma holong ni roha ku anggur ngojol madang pola rekod dak soni ikon doho ma maka holong itu ngojol ma lawatan nadang horan natinada sahuri samarga sahum dong ngojol ma ima sude rumang ni halak na ikon holong ata tarlungu bi akan rekod siwupan dan jadi les roha mernida akan fokus nalia negali nadangol na martias na atur raparu dot akan maliali ketidakadilan dot akan na asing ikon sirupat tado nasida dot ataridan ni horong ni roha nasida dibata aneh dang namadok gabi hasugo nota manang dang dongat tabi akan amura nasanga papang kado akan nagurang sinadongan na jala maduma dongat tado alay nanaing dohoron itu po jami taon unang tertutup cuma lonta tu akan afugos ido ubahin di do Jesus di Markus 10:7 ay totong do arong nabugus di tonga-tonga muna jala asal maulah mo tapi tong kamu do naringkat tu nasida ale anggo ahu dang manotong dihamu perjuru dang jadi papiol uhum tu hala dagang isi na dedok na hala dagang ima akajol manaro si turu ni hala Israel yati ai akajol manang maringanan didapot nasida ditanokan andung budak sian luat Mesir
dohot aka bangso nomor lau roh tu luat nasida manang marlomo-lomo ikon gabi hadridan hulung neroha tulungan ala ikut tekas palohan harak dagang tuisido harak dagangi mangalu-alu anggos tu harak Israel na pidli nai somalna ala dagang saya marsigatung do tu mian luat na adong disi gari ada gabi dong sabang sonasi ma diracumi sarana ikon las doruha muruta barungan di kalak patak dongat do hatu tukar lawatan mulu gudang dongata boy doi gabi mana bay semangat dita unang mana baalok manang musuh ala ikum mana bedongan 1000 orang teman terlalu sedikit satu orang musuh terlalu banyak kata filsuf paduangun mangudihon akada danak nasomarama mangudihon akada danak nasomarama otu serana naing ulahonon nasida danak naso adong pangalu-aluanna iya sohonan pangurupian ni akan nomor orang neroha otu pinahin muna tu seda siantagiku akan amik meton menarion akada danak merlawatan paturehok generasi nasida tutikin nero modo soradut lah baunion ngur di dadan taga mataran cam masa depan perbangsuan era ngarong jolma nami gor magurang alai sian dadan do ai modo hasil dadan itu tu ke mana belas ni roa doi tu nasida Wina ina ulungan di bagas satu atas Yesus Kristus patuluhun membuat papayan saranai bahian ina mabedu baik gabi singkoraninna dengolu perbangso di hal Israel ditutup akan sumarama do takkan nama belu marsigatung do anak nasing boy manguli nofon di Israel lehon ni anak jay asa boy nasida mangulu tutu ikus siuru do nasida iru bai tido unang mabuat pahen ni harak nama belu Israel lehon ni anak do pahen nama belu api ikut buat musia asa arung kadiso dan tikus beatong ala itong sari hono do akan beru ido na pinatupan ni huria di tiki ita na terbaik mengurupi akan beru di tonga-tonga ni huria utik marang gudang ita ni na terbaik uka tuh si malorong neros ni huria marnida akan beru tonga-tonga na sida nian marhasin do masa tu na beru di tupukudo na masa na tu na beru di tiki wae tang boy dapat tuduh sih alai nanain do unang tutup si mga nota mangurupi akan nama baru tonga-tonga ni hureta ido nang podan ni Apostol Paulus tu si Timotius mananya ko doot mapersangapi akan nama baru na tutu saya Timotius 5 ayat 3 amo karungan na hinahulungan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus jujudo nang tutup asa genuk na toras doot manarion gudun ni akada danak dakon na sumarina alai duhuto akada danak na jinal tapi di tonga-tonga ni huri satu tung adong generasi penerus di tonga-tonga ni huri ay mula kasi ada danak ilas terlalu tadi ujung met do hawi boy sihor mudung belgarupa doi nina di upasa patak berturu-turu petuani asa manarion akka alai ditupuk on di suara hoto asa tu taparwah madadanak nasumarama wasa dang luhut nasumarina ala di tengah-tengah di bangsoi amadu na masuk hitungan manang bilangan di perbangsoon muro di si amai dihitung mahot perbangsoon na si patapis dumata marnida akan sumarama di hati alaidang adong malim kepala keluarga ido ubahin si dodol hoto akan sumarama amo kadongan na hinulungan di bagas at tuwata Yesus Kristus jamita sa darion paingotok kita sa mamirang hinarga ni hajang jongan ni huria isa do huria tutuhi taro na didon na disi asa sudi mahita terjulaw mangulah pi pacubun ni huria di pertibion ima marhite na mga raduti para sa orang na dengan kanto kajolma marhite akau na tigor dohot na adil tungin mo si
parni dangi tu di bata nunga dia holongi di bata kita tapi tah tidak kuma porong ni rohani di bata tu hita suak songoni do na mangara doti ulaon para sina rohan marhiti na mengurupi alak na puus mangudion akan na sobut sumarama sumarina dungi mangudion akan nama baru asal tutong marsihot maka percaya di bata di majuan ni zaman ota ida do sumurut orang ni rohani garu persoalan masa yang krisis. Oh, si patah di dok kola memikir na ido pe nunga mau baru bayi memikir halako na boy mai alai nanaing dohonon unang gabi tuis jalan lea suruh hatta tu akka na di dok na terpukon mana naing si bayi rota tu nasida danan bagi dohon orang roha tapi tu pamai